Away. My wonderful people, oh. No be small thing just dey now. Eweleke. Papa Yul Edochie. They say no be small drag. They drag Yul Edochie and Judy Austin recently now. Because of wetin don dey happen since now. Papa Yul Edochie don begin dey drag Yul and Judy Austin. Papa Yul Edochie, this drag wey dey drag Yul and Judy Austin, e don go result to the extent now say Yul Edochie don begin dey drag Judy Austin. Now this one wey they call trouble in the enemy's camp. Trouble don enter Judy Austin paradise. Una hear am before now say this very Judy Austin mama begin dey worry Papa Yul Edochie, dey ask am questions. Even dey talk how she take be Anambra born. Judy Austin na also Anambra born. Indirectly making am to feel say, to tell am say na dem get right to be treated well because Queen May Edochie no come from Ebonyi State. These are what they have been saying. Now, my wonderful and amazing people, una also hear the way wey e be say Sir Pete Edochie take respond. But this time around, the man also give him own to Juju Ekwensu Nwuranwu, the husband snatchy snatchy, and also to Yul. Because why? Him very, very close friend. Now he don come tell Papa Yul say there is something wey e be say your son dey do. You have to talk to your son because your son dey carry matter dey comot. Dey go dey give Judy Austin. And guess what? Judy Austin dey still dey carry am comot. Dey go far. Papa Yul say him pikin dey under some influence. And that's the reason why wey e be say him pikin no dey gree hear word. Say like this now, him pikin no dey hear. E no dey gree listen. So Judy Austin now dey use because of him son vulnerability take dey do wetin dey for her hand. The son go carry matter of himself go reach the children wey be say e no suppose to dey even dey discuss such things with Judy Austin. Yul go carry am put am for table with Judy Austin, they go begin dey discuss am. That alone has led to so many things wey be say e come result to the extent wey be say right now, right away, Judy Austin dey carry am dey comot dey go somewhere. So now wey be say Papa Yul Edochie don get this gist, they say, as it's alleged now, say Papa Yul Edochie now come begin dey call on Yul Edochie, dey question am say, ah, wetin dey happen? Why e be say you no even get reserve? He know say you go don carry him matter also line am up for Judy Austin table. Wey e come be say they give Judy Austin the temerity and effrontery to send the mama make e come ask me questions wey be say you and Judy Austin dey do, wey he no know nothing about. My wonderful people, they say Yul Edochie come say, ah ah, which kind of thing Judy Austin dey carry dey go? He no support him mama wey come take dey ask you question. He no support am. He don already contact the mama, tell am say she no get right to come begin dey carry matter dey go, dey meet him papa. Papa Yul Edochie now come begin dey tell Yul Edochie wetin he wan tell am. Come tell am say make he put am for speaker because he know say Juju Austin dey there to hear everything. This matter long o. Before I go continue, make I welcome una first. Hello everybody. Welcome back to Patience Blogs TV. My wonderful people, I welcome una. In case you have not subscribed to my channel called Patience Blogs TV, please don't forget to subscribe, like, share, turn on notifications so you'll be notified anytime I drop a new one. A very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of una. To my members, may God bless and replenish your pockets. Please, if you join our channel membership, don't forget to hit on the join button to join our big family. And if you've done that, I appreciate you so much. Thank you so much, my people. Now, make we enter the gist as e dey hot. According to the circulations, they said that the father of Yul Edochie, after being told what Judy Austin is doing, the man himself come begin contact Yul Edochie to tell am say, make he tell him Judy Austin, make she remove hand for anything wey get to do with him grandpikin o, make he no let anything happen to him grandpikin. Because right now, he understand say Yul Edochie no dey listen to anybody. Now wey be say e don begin dey get other persons outside, e no concern am. But the thing wey don happen don dey enough. Say na because of Yul Edochie, na him make am so many persons dey call him name. So many people say na him be the reason why Yul Edochie dey do wetin dey do. So many people say na him sef, kpakpa, na him be the cause of everything. Say na him employ the Yul Edochie and Judy Austin to carry on with wetin dem dey do. Hey, make him no hear say anything touch him grandpikin. Since e come be say Yul Edochie go sit down, carry him pikin matter, him grandpikin matter, carry am put for table for Juju Ekwensu, make Juju Austin take dey relax. They say Papa Yul Edochie come tell Yul all these things. Telling Yul all these things, my country people, e come lead to the extent wey e come be say right now, Yul Edochie come say, "Ah, wetin happen?" Papa come tell am say, he just dey get this matter now, and the person wey dey bring am no be anyhow person. Na persons wey be say they no even want to interfere for your matter again. They say na then na Yul comot to go dey ask Judy Austin question, say, "Ah, why e come be say anything when I follow you talk about my children o, about something o, we must hear am for social media? Why? The only one wey we no dey hear na the one wey dey favour you, wey be Juju Austin. The one wey go favour you, na we no dey hear. But the one wey no go favour him, wey be Yul, why e dey always dey dey for social media? And you dey tell me say you sabi keep something, you sabi keep secret, you no go gree make anybody know anything wey dey happen in this very relationship wey me and you dey." Na then they say wahala come come o. Judy Austin say, "Eh?" They say if Yul dey vex, eh, Yul be like, if you see where the man for dey vex, e be like person wey be say don colloquency. The way e go take dey hala, my people, e go be like say na wahala. They say e come begin dey talk am o. Yul Edochie come dey vex say, "You are always doing this. No be one time, no be second time. Go see May. May no dey flow. May no dey talk. May no dey bring out anything come outside. But you, you don begin dey tell people dey go. Wetin you go do?" Yul no even understand wetin im papa dey talk about. Say Judy Austin carry the pikin go meet strong people. That is why they dey talk am say make e no let anything happen to the pikin. Instead, Yul dey talk about say they dey narrate am dey go. Why Judy Austin go join them dey narrate him dey go? It is not narration. It is what you have done. Wetin Judy Austin, wetin you dey tell Judy Austin, she dey also dey carry am comot. Remember, Judy Austin no get girl pikin with Yul. The only princess na Daniel. So now, knowing very well so many things wey Yul don tell am about Daniel, say Daniel no dey gree follow am talk. Daniel love him mama. Why no go love him mama? Judy Austin, wey no mean well for this family, na im make am come snatch person husband. Was Yul expecting Judy Austin to applaud and then pray for Daniel? These men, they get one behavior. You go bring side chick come. You think say that side chick go love your pikin? Hey, hey, hey. Side chick can never love your pikin o. The only person wey go love him pikin na mama. So you want make e pray for am, make e pray for Daniel, make e for come love you or what? Abi Judy Austin even want make Daniel and the rest of the children make dem dey far so that make e be say na only she. Now you go dey come dey look in eye and those pit by force and the other one wey you say you carry come say na Judy Austin na born am for you. Those are the ones Judy Austin wants make you dey look after. But you see the question wey you dey ask Judy Austin, e different from wetin the papa tell am. Normally, a very smart person go understand wetin the papa dey tell am o, but you did not understand. Ah, wow. No wonder Judy Austin fit get access to fit use this man against him family, against him friend, against him wife, against him own biological and legitimate children. So sad. I go leave am for here o. Make una drop una opinions. I am Patience Blogs TV. As we dey hear am for social media, na so we dey carry am come give una, make una dey hear wetin dey happen. Thanks for watching. Bye, people.